Kɛ nhiam ner yɛ kɛ ner malä. Rɛwdɛ, lar te lɔcdɛ ni diaal in kɔn tin guɔ̱rkä kä Nuer Online. Latdan ɛ mat ɛ nhök kɛ kui̱ wäkädan kä ciaŋ cuɔp. Ni diaal in kɔn tin guɔ̱rkɛ Nuer Online, te lɔac mi wëë kä yɛ, mi thilɛ yɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee mi daan lar dee luäŋ kä jɛ. So lar yɛ te lɔac kɛ subscription daan in cia kamä. Bi kuɛn Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn puɔth daan dee kam yɛ. Mɛn rɔ̱diɛn ɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bä ruac kɛ kui̱ mat Nuɛrɛ. Mat daan bä ruac thi̱n, ɛ mat daan ɛn kɔn ji̱. Ɛ mat ji̱n yɛn ram ɛmɔ. Ɛ mat daan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn ni di cuali naath. Kɔn mi thilɛ kɔn mat thil duɔ̱ɔ̱m banɛ wä nhiam kä jɛ. Mat daan jɛn bi kɔn kulɛ jakä no̱o̱ŋ kɔn mi guayɛn. Ji̱n mi ti kɛ luaŋ gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ. Ɛ ji̱n gɔ̱r kiɛ ci ji̱n gɔ̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn di̱t ni jɛn ɛ mat. Cä gua̱a̱n ɣöö kɔn ba raan lo̱k kam ni kɔn. Go̱o̱nɛ jiɔ banɛ raan mat kɛ ɣöö banɛ mi gɔaa banɛ jɛ jek kɛ kui̱ tekädan. Ɛn kui̱ tekädan duɔ̱ɔ̱p banɛ gɔaa kɛ jɛ ɣöö mi lät kɔn rɔ̱dan kä. Lät yɛ kä kä lat ɛ ji̱ kä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bi kɔn wä nhiam kɛ jɛ. Ala gak gaŋni kɛnɛ nyi̱r kam ni kɔn kɔn i̱ ti naath canɛ bi men wä nhiam thilɛ gua̱nh bi kɔn wä thi̱n. Duundɛ nhökdan ɛn kɔn ji̱ banɛ mi gɔaa ni jɛn banɛ jɛ lät kä do̱ran. Nɛmɛ ɛ ɣöö kɔn denɛ rɔ̱dan mat kɛ kui̱ do̱ran kɛ ɣöö denɛ mi gɔaa denɛ jɛ la̱t denɛ rɔ̱dan kulɛ mat dee. Ɛ nyuak ɛn tekɛ kɔn kɛ ruacni nhökä. Ɛ luäk ɛ tekɛ kɔn kɛ wä da̱a̱n nhiam rɛy nhökä. Ɛ ɣöö kɔn ɛn kɔn ɛ ji̱ mɛn dee kɔn ɛ la̱t mi ciɛ guic ɛ lo̱o̱ tëë mi jiäk mi la̱tdɛ bia luäk kä nɔmɔ kɛ ɣöö bi mi gɔaa bɛ la̱t. Ciɛ bi jakä bä wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk, duundɛ ɣöö bia jakä wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ bä pi̱i̱th kɛ ɣöö bä wä nhiam, mɛni ji̱n bä bi pi̱i̱th kɛ ɣöö bä wä nhiam. Ca lar nɛ kɔn ɛ ti naath kɔk kɔn tëk kä kɔk kä tëk ɛmɔ kuac lɛ kɔk di tëk kɔak yɛ kɛ lät ti gɔw. Yɛn ŋuɛ̈ni cuarɛ lɛ rɔm ni wec cuɔ̱ŋ. Kua rɔm ni wec piny. Mi lun ɣöö diɛ kɔn ŋuɛ̈ni canɛ go̱r ɣöö to banɛ Nuɛɛran banɛ jɛ lät rikä kɛ lät ti gɔw ti bi ciaŋ cuɔp bi kɛn ɛ nuŋ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ku subscribe kä Nuɛɛr Online kɛ bi ruany ti gɔw ni kɛn bi ka ji̱ki kɛ kui̱ tëkdan kɔn Nuɛɛri. Bi nɛy mat kɛnɛ ciaŋ cuɔp kɛ nhökdan rɛydan bi nɛy ka nuŋ yɛ kä Nuɛɛr Online. Ɛn nam dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyiɛk, di yɛ cɔl bä ma cäŋ a jɛ ram kɛl dan ɛn go̱r ɣöö bi Nuɛɛri dee kɛ wä nhiam. Ŋa̱cɛ tëëkɛ dämaar ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti lät ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuɛɛri dee kɛ wä nhiam. Duŋni ɣöö yɛn dämaar ti tɔ̱ go̱r jɛ ɣöö yɛn la̱tdun a la nhök kɛnɛ mat kɛ ɣöö dun nhiam rɛy kɛ ɣöö bia Nuɛɛri bia kɛ lät ɛ kɛ. Cuarɛ rɔ̱dun lo̱k kamnikun, jɛn ruacdan di la̱t, bia tekɛ mal, bia tekɛ mal, gua̱ni mal nɔn ni ciaŋ. Kä Nuɛɛr.